Manisha Dookhony, bonzour. Bonjour et bonjour les auditeurs. Lenn finn akord nou 13 miliar roupi pou lextansion proze Metro Express. Eski se sa priorite Moris, detann le rezo? Eski pa ti kapav ena lezot proze prioriter? Ena boukou proze prioriter. Azordi, sirtou avek sitiasion ki nou ete, tou e prioriter. Me dan enn sertenn perspektiv, etann le rezo, li pou ed pou kree bann oportinite otour de tout la rezion de Côte d'Or. Côte d'Or, azordi, li, kouma dir, Ebene ti ete il y a 25 ans, setadir ankor kann, pankor devlope. Inisialman, mem si Ebene ti previ kom etan landrwa pou bann TIC, finalman, Ebene inn vinn nou sekter, nou sant finansie de Moris. Demin, nou pa kone. La rezion de Côte d'Or, dan ki li devlope, seki e vre, se ke devlope bann nouvo rezo routie, bann nouvo koneksion. La, dan se ka, se le light rail. Donk, li permet ki bann dimoun gagn plis oportinite pou zot kapav al travay, pou zot kapav al dan plis landrwa. Nou trouve azordi, le metro e tre itilize, mem an se moman, kan ena bann er de pwint. Me Manisha Dookhony, ena sertin ekonomis ki davi ki nou pe fer fas a enn kriz kot tou zafer pe ogmante. Eski le gouvernman pa ti bizin pran sa an konsiderasion avan? Efektivman, tou zafer pe ogmante, wi. Deza, mo trouv ena, par exanp, mo trouv azordi ena enn akor ki a ete signe avek Liran, san dout, se potansielman pou laprovizionnman a un peu moins cher. Je ne connais pas les détails, mais potentiellement pour avoir des approvisionnements. Linportan osi, nou konpran ke la, nou pe koz enn lign de kredi. Bien ke li tre similer a enn loan, li ase diferan osi parski ena sertin bann kondisionnman, sertin bann aspe dan enn lign de kredi ki petet li pli atraktif osi. Donk, petet sa li fer ki, dan enn moman kot nou ena pa mal de difikilte, avoir enn lign de kredi, li enn tipe enn soutien a nou lekonomi. Manisha Dookhony, mersi boukou. Merci à vous-même. Takesh Luckoo, bonzour. Bonzour Kavina e bonzour a tou bann oditer de Radio Plus. Lenn finn akord nou 13 miliar roupi pou lextansion proze Metro Express. Eski se sa priorite Moris, detann le rezo? Eski pa ti kapav ena lezot proze prioriter? Sa lign de kredi ki nou gagne an Lenn la, se enn larzan ki nou gagne. Nou pa kapav refiz enn larzan, spesialman kan li vinn d'enn pei ami, e sa enn larzan la ki pou ed o devlopman di pei. Se touzour enn plis, dan le sans ki nou bizin li kouma enn ti pei, nou pena ase resours, enn bann partner pe donn li, nou bizin li, nou kapav servi li pou nou kontign nou devlopman. Me eski se la priorite de priorite mintnan pou extend le metro lezer depi Redwi, depi Côte d'Or? Vwala kot ena enn gro pwin d'interogasion. Se pa ki nou pe kritik larzan ki vinn de Lenn. Larzan la kapav vinn ninport ki donater ki ena. Bien inportan konpran, se pa enn grant, se pa enn kado ki nou gagne an Lenn, se enn lign de kredi. Enn lign de kredi, sa ve dir ki pou ariv enn ler, nou pou bizin ranbourse. Mo bizin fer rapel bann oditer ki se pa la premie lign de kredi ki nou gagne pou le proze Metro Express. Mintnan, nou bizin get enn kout sa lign de kredi la, kouma li pou et trete, kouma eski le gouvernman pou fer pou account for it, parski si li vinn kouma enn pre, li pou rant dan ladet. Deza, le sif de ladet a Moris, li inpe preokipan. Lezinstitision internasional inn tir lasonet dalarm lor sa, ki nou bizin esey fer nou bann det vinn alantour de 60 %. Mintnan, li 70 %. E kan nou pe get bann kalkil ki pe fer par bann lezot tip de institision kouma World Economic Forum, nou pe trouve ladet pe koste plis a 100 % ki 60 %. Me Takesh Luckoo, se kanmem enn mwayin transpor ki tou dimoun pe servi e osi nou ena enn kreasion danplwa de lot kote. Exakteman, nou kapav dir ki, bon, se enn devlopman, kouma nou dir, le devlopman, kouma enn ekonomis, li bon ki mo mansione ki li touzour welcome, me eski, kouma mo pe dir taler la, se le proze prioriter ki bizin met an plas? Parski kan nou get lasitiasion dan le pei aktielman, lasitiasion ekonomik e sosial, li tre difisil, kot nou pe trouv boukou bann prodwi pe monte, kot nou pe trouv boukou bann personn e bann menaz pa pe kapav zwenn le de bout. Me ki ariv bann lezot proze priorite ki lapopilasion pe demande? Enn ogmantasion petet de bann saler, enn delo 24/7. Kot sa bann proze la ete? Parski mo panse se sa ki bann personn pe demande. Takesh Luckoo, mersi boukou. Mersi boukou e bonn zourne a tou bann oditer de Radio Plus.